IFM News. Lokal. Go ahead, Elder Dance. Balegi iti paniway iti Pinakbet Festival iti Barangay Kasili iti Lawag City ababaen iti City Agriculture Office. Naman nga ada iti pribado akumpanya nga ng sponsor iti reto Pinakbet Festival nga paki tampukan dagdag do mga klase iti natnateng mabaling mabraw gan numero to akasa Pinakbet. Nagpipintas dagitay kalidad dagitay tarong, sitaw, kamatis, kena dumapay na klas ng nateng nga nakangatangan iti nadakamat na nga barangay. Sigon iti City Agriculture Office na pintas tadan dagiti barong variety dagitay seedlings mabalin nga imula dagiti manalon iti syudad iti Lawag. Iti agdamak iti enjoy dagiti barangay dagiti farmers iti Lawag City aga po na pintas dagiti klasen dagiti mulmula nga dagiti nondor iti anyaw na klase iti kalambidada. Maragsakan met ni Mr. First Valdez dati mga ahente iti pribado kampanya aga po ta dumaten iti susuro kan naging interesado nga agmulmula iti taltalon iti retoy nga panawen bagada nga adun pa dagiti may introduce kada kwada nga barong variety tabi sa kita saan una ang marigatan dagiti talon nga masabol ta adung danom nang runa iti retoy umay nga dry season. Iti agdama idol Bernard sa ampeng Amerikna iti panagkititanom iti Barangay Kasili gabuta dati waig na pangalan so predonom ken dapat iti powered solar powered water pump ngayon pa iti city provincial government iti laing kalabes nga men enjoy di manalong usaren kabuti libre usaren nga magpadonom iti retoy masungad nga dry season. Kunati City Agriculture Office namnamayan da nga doon to pa dagiti tumawat ta ngayang farmers nagtuloy iti panagbulmula iti talon kas iti pagay mais kinadumpay nga klase iti nateng. Damag pa lang manipod ti City Agriculture Office Idol Dennis Gabriel Alipio Tata Armen.